Kue talam pandan. Guys. Bismillahirrahmanirrahim. Manisnya pas. Jadi gulanya itu sesuai selera ya, teman-teman. Kalau mau tambahkan gula, silakan. Kalau versi Bunda ini sudah pas. Silakan mencoba resepnya, teman-teman. Semoga suka dengan resepnya. Terima kasih.